Um, ni o Ysgol Gymudd Amlwch. A da ni'n cystadlu yn y parti unsain. Helo, enw fi di Rhianna. Helo, enw fi di Mia, a dwi di cael trydydd yn llefaru ar ben fy hun. Um, a da ni'n mynd i um, llefaru yn y parti adrodd rwan. Fi di Gwenlli. A fi di Nel. A dwi di cael trydydd yn llefaru. A dwi di cael cynta'n llefaru.